Unitsiinnarsimagit. Nammineq kajumissutsiminnik suleqataasussat 60-it missaanniittut piareersimapput. Tassa pissanganaqaaq nuannerunaqaaq immaqa aatsaat taama pisaqartussaammat nuannarinerteqarpoq. Assorsuaq pissanganassaaq. Aaqqissuisut aamma piareeqqapput. Piareerpoq. Tassalu tikitsisut maannakkut utaqqiinnalerpagut qilanaaqaagullu aamma aallartinnissatsinnik. Sisorartartut Kattuffiata ujakkaarnermut immikkoortortaqarfiani siulittaasoq unammersuarfissamik misileeqammerpoq. Minnerunngitsumillu arpaffissaat assut nuannerpalulluni misilillatsiarakku ippassaani kiattoq, masinnakuittoq suli ajunngitsorujussuuvoq, kisianni massakkut apeqqeriarmat suli pitsaaneruleriaannarpoq unammiffissaat. Ualium tallimat missaanni takivat. Unammisaqattaarnissallu qilanaarineqarput. Tikeraartussarpassuit aamma 100 sinilaarlugit tikittussat qilanaartuutissaqarput loripamik nuannersumik allaalluinnartumik taamaattumik pissanganassapput unammeqattaarnissaq, aamma pissanganassapput Qaqortormiut aatsaat taamak amerlatigisut nunatsinni pissartanngorniunnermut ilaalermata. Tassa 70-imili Qaqortormiut unammisuleratsigit kiisami tikippagut. Unamminerit isiginnaartut malinnaaffigisinnaasavaat. Tassa 5 kilometer kaavilukaassavaat tamatigut, taamaattumik 50-erpataluunniit tassa isarsuttuartassapput. Tassa nunarsuarmi unammisarnerit ilutigalugit aamma maani loripi takivallaanngitsoq kaavilukaassavaa, taamaalilluni isiginnaartunut malinnaanartunngorlugu. Piviusunngorpoq. Unammersuarfissarlu unammisunoortuummat aaqqissuisuniit erseqqissaatigineqarpoq. Inuit pisivinnaat sisorartit, qimmillu aneertit, taavalu aamma soorunami snescooterertit. Assukulu uumatitsinninngaanniit piumaffigerusuppagut unammersuarnerit nalaani. Unammersuartut aqqutigisassaanni ingerlaarnaveersaalaaqqullugit ikaaqattaartillu aammalu aqqutigalugit ingerlaarfigalugit. Taamaalilluta qulakkeerniassagatsigit unammersuarfiit pitsaanerpaamik inissimajuarnissaat.